Servisimize gelen A2179 MacBook Air 2020 cihazımızın anakart problemi vardı. Müşterimiz anakart değişimi istedi. Anakart değişimini yaptıktan sonra gördük ki cihazın ekranı silik atıyor. Yani ekran ışığı yanmıyor. Bunun sebebi de ekran bordu üstünde bulunan, şu görmüş olduğumuz bordun üstünde bulunan LED sürücü devresinin kısa devre olmasından kaynaklı olduğunu gördük. Ne yaptık? Bir başka ekrandan bu LED sürücü devresini çıkardık. Müşterimizin borduna taktık ve şu anda gördüğünüz üzere cihazımız çalışıyor.